Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV, go̱rɛ jɛ bi subscribe. Mi subscribe bi ruany tin kɔn ba kula lath kɛ rɛc bi ka jeki. Kä go̱rɛ bɛ ji̱n bi mi cɔal notification bell bi jɛ tuany kɛ mi tëëkɛ ruac mi ca lath rɛc bi jɛ cua jeki kiɛ bi cua cupä kä ji̱ kɛ pɛth. Nuer Online bi nuŋ ruany kiɛ lɛr tin kɔn tuɔɔk wi̱i̱ni ti ŋuan. Kɛ ɣöö lɛri ɛ kɛn kɔn go̱r kɛ li̱eŋdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ pay ji̱ kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr banɛ liŋ ɛ lɛr mi gɔaa kɛ kui̱ nɛn kɔn tin te rɛy wec kä Juba tin te kä camp kiɛ ni tin kɔn tin cäŋ ni poc. Lɛr ca lat jɛnɛ. Kumɛ South Sudan kä Equatoria cɛ lat ɛn ɣöö bɛ naath diaal tin te kä UN camp ba ciötkiɛn ba kä gɔ̱r. Ba ciöt nɛɛni diaal tin te kä camp ba kä gɔ̱r kɛn diaal. Nɛy diaal tin la IDPs kä poc refugee camp ba ciötkiɛn gɔ̱r kɛ ɣöö ba kä moc kɛ mun rɛy wec kä Juba mi cakɛ bi mät woc thi̱n kiɛ ba kä moc kɛ mun kɛ ta̱a̱ ɛn te kɛ community nikiɛn kiɛ ta̱a̱ dho̱rikiɛn ɛn cieŋ kɛn kɛ kɛ rɛy kɛmä. Ɛn ruac ɛmɛ tuɔɔkä kɛ gua̱a̱th ëë ci kua̱r kiɛ ci kuäär kiɛ governor ni Emmanuel Adel Anthony kɛnɛ United Nations Special Advisor kä Secretary General kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca joc ɛ ko̱r South Sudan tin cieŋ kä kɛmni. La Robert Piper kɛ cäŋ kä 5 kä pay 4 ruɔ̱n 2023 ci kɛn lat ɣöö bi kɛn gɔ̱r naath piny bi kɛn ɛ tuɔɔk. Ca lat ɛn ɣöö ɛn läät ɛmɛ, ɛn läät ɛmɛ lar ɛ kuäär ni Salva Kiir. Ɛn läät ku kɔn ruac thi̱nɛ lar ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ kuäär Equatoria jiök ɛn ɣöö go̱o̱rɛ mun rɛy wec kä Juba mi ba naath diaal tin te kä kɛm ni nööŋ thi̱n, naath tin te kä poc. Ɛn ɛmɛ ca lat ɛ Pope kɛnɛ Kiir kɛ pay rɛw kɛ ben rɛy wec South Sudan. Ɛn ɣöö ɛn kɛn naath diaal tin te kä kɛmni dee kɛ nööŋ wi̱c. Kuäär kiɛ Minister Godwill min te rɛy wec kä Equatoria ɛ jɛn i̱ kɛn naath tin ba ciötkiɛn gɔ̱r kä kɛm ba kä naŋ wi̱i̱ tin go̱o̱r kɛn kɛ dee kɛ te thi̱n. Mi ɛ ram mi nhɔkni ɣöö bɛ cieŋ kä Juba ba jɛ cu moc kɛ mun. Kä mi ɛ ram mi nhɔkni ɣöö bɛ wä dhɔrɛ mëë jiɛn ɛ thi̱n bɛ cu wä thi̱n bä. Ci kumɛ South Sudan ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ la̱t kuäär Equatoria kɛ ɣöö ba naath diaal tin te kä kɛm poc ba kɛ gɔ̱r kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ dho̱r rɛy wec kä Juba. Kä mi tëëkɛ ram mi go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bɛ loc dhɔrɛ mëë wal ɛ ca bi moc kɛ mun. Mi ca ji̱ bi moc kɛ mun ɛ kumɛ ɛ ram mɔ bɛ cu loc thi̱n kiɛ bɛ cu loc dhɔrɛ. Kä go̱r kɛ pek nɛɛni diaal tin te rɛy wec kɛmɛ kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pekdiɛn ɛ di. Kä go̱r kɛ jɛn ɣöö ba ŋa̱c i̱ kɛ nɛy di cuɔp kɛ di tekɛ dho̱r ɔ rɛy wec kä Juba. Ɛ ci ko̱r kɛ ben jek, ɛ ci ko̱r ben jekni kɛ rɛy wec kä Juba. Kä ŋa̱ckɛ jɛ bä ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti te kä ka̱n tini ti go̱o̱l ti bi ko̱r kɛ ben jek kiɛ ci ko̱r kɛ ben mam rɛy wec kä Juba kɛ ruɔ̱n 2013. Kä ram mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö bɛ loc kä ka̱n ti dɛ ba jɛ luɔc jɔk ɛ kumɛ. Ci UN ɛ lar ɛn ɣöö bikɛ kumɛ luäk kɛ ɣöö nɛɛni diaal tin go̱r kɛ loc dho̱rikiɛn. Kɛnɛ tin ba moc kɛ dho̱r tin thil dho̱r kä te kä kɛm. Ci kua̱r tekɛ ni̱n diɔ̱k ti guic kɛn duɔ̱ɔ̱p in dee naath ɣöth kɛ jɛ. Kä naath tin dee ɣöth kɛ naath tin te kä Juba kɛnɛ Waw. Mi kɛn ji̱ ram mi te kä kɛm, ti kɛm kä poc rɛy wec kä Juba, bi ŋa̱c ɣöö ca lat ɣöö ba nɛy diaal ba ciötkiɛn ba kä gɔ̱r. Kɛn nɛy tin kɔn ba ciötkiɛn gɔ̱r kɛ naath tin te rɛy kɛmä, a ci ka naath ti te raar. Mi ti rɛy kɛmä kä ca ciötdu gɔ̱r, ba cu ŋa̱c ɣöö ram ɛmɛ ram mi tekɛ cieŋ kiɛ ram mi thil cieŋ. Mi thil ji̱ cieŋ ba ji̱ cu moc kɛ cieŋ rɛy wec kä Juba. Kä mi ti kɛ cieŋ bi cu gua̱a̱th dhɔaaru mɛndan ɛn ti thi̱n. A jɛ ruac ɛ ca lat ɛ kumɛ kɛnɛ UN kä ci Salva Kiir Mayardit cɛ kumɛdɛ cɛ ji̱ jiök ɣöö latdɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ guɛcɛ gua̱a̱thdan ɛn ba IDPs kiɛ nɛy tin te kä kɛm ba kä naŋ thi̱n. Ŋäc kɔn ɣöö kɛn ti diaal a ti la̱tkɛ kɛ kɛ ɣöö wä na kä kueny gui̱ni. Go̱rkɛ jɛ ni diaal ba kä ɣöth ba kä luɔc rɛy wec kä Juba kiɛ ba kä ɣöth dho̱rikiɛn. Ci yɛn ŋa̱cɛ mëë ca lat ni wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ɣöö ɛn täämɛ wa rial kɛ munikä mi ba naath ba kä ɣöth thi̱n. Kɛn wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ɛ ci mɔ Equatoria kärɔɔdɛ kiɛ rɛy wec kä Juba. Wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ba naath ba kä ɣöth kɛ ɣöö ci gua̱a̱thdan ba kuany guiy cɛ thia̱k kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ba election ba lat kɛ jɛ. Moc kɛ na mun kɛ ɣöö bi naath bi raar kɛ ɣöö run mi wä kueny wä ben bi naath cu kuany ɛ lɔr ca ram bi tekä kɛ̈m ca jɛ go̱r ɣöö to bɛ la kuany. Mi ji̱ ram te raar kä go̱o̱ri jɛ bi ji̱n ram kɛl mi ba moc kɛ mun rɛy wec kä Juba. Bi go̱o̱ri ji̱n bi wä kä poc kiɛ IDPs poc. Bi mɛn daan lɛ rɔɔdɛ bi jɛ wä liŋ ɛn wi̱ni ruac ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan kä ba nɛy diaal tin kɔn te kä kɛ̈m ba kä nuŋ raar ba kä moc kɛ mun kä bikɛ lät thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä mi ji̱ ram te kä ka̱n ti dɔ̱diɛn kiɛ ti wec dɔ̱diɛn ɛ wa ba ji̱ kööt ba ji̱ naŋ wecdu. Gua̱a̱th i̱ dan i̱ bi thi̱n kä mi ci go̱o̱r jɛ ɣöö to bi cu te rɛy wec kä Juba. Lat kɛn ɣöö ba ji̱ moc bä kɛ gua̱a̱th kiɛ kɛ mun. Duŋni ɣöö mi ciötdu cɛ bi te rɛy nɛɛni tin kɔn tin ba gɔ̱r rɛy kɛmɛ kä poc. Ji̱ ram ɛmɔ ca ji̱ bi moc kɛ mun kä ca ji̱ bi ŋa̱c ɣöö ji̱ ram kɛl kɛnɛ tëë kɔn tëë ci jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ cäŋ ko̱r mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn lɛr ɛmɔ ca lat ɛ kumɛ South Sudan. Bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi mɛ la ca̱ru bi kueŋ piny. Kä go̱rɛ bɛ ji̱n bɔ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn lɛr ɛmɛ ko bɛ kulɛ cop kɛnɛ diaal. Inɔ ci lɔcdɛ tɛth, bia tekɛ mal.